इस बार नॉर्थ ईस्ट का लोग, जनता लोग पूरा माइंड बना लिया है। इस बार कैसे भी करके government of India को हम प्रेशर देंगे और आने वाला दिन पे आप लोगों को ये दिखाई ज़रूर देंगे कि नॉर्थ ईस्ट एक संग होके पार्लियामेंट पे आवाज़ उठाएंगे और आवाज़ उठाने के बाद हमारा जो डिमांड हम लोग लेकर आएंगे। Tini state ni je budget 27,000 crore ni sai phano plus. Kintu TTAADC o bwswk kho matro 679 crore. O 679 crore ni bisingo 500 crore plus salary o no thang tong. Development ni bagwi belai limited funds no hojao. Ang je samani education department ni bagwi matro 1.2 crore horo. Othoso 1633 ta school tong. Ang divide khai phunukha 7348 rupees kwlaio ekta school o. Develop wng da mano? Wng maya. Don Bosco hai, Holy Cross hai, nini Montfort School hai, nini teibo Sishu Vihar School hai, nini Ramkrishna Mission School hai, a jaga rok fees simi se 15,000 rok thango hai se tuition ako poriwi. Kintu ekta school o Tripura Tribal Area Autonomous District Council o matro 7000 rang hojao. Develop wng da mano? Wng maya. Ei, State Assembly o kok tisaka Congress ni, ang bumung sana muchung liya. Kaisa netritwo rwi tongnai MLA. A MLA no MLA tam kok tisaka. Tini 150 tomo birthday ni sal Rabindranath Tagore ni. Agartala Singabil je airport tongmani, abo Rabindranath Tagore ni bumungwi wngnangthu. Kok sabo tisa Congress. Kintu sei totka a time ni mukhyamantri tongnai Manik Sarkar CPIM ni. Hotat saka bachawi bini abono support khairu. Je yes, je borom gwnang MLA samani Congress ni obono chwng totally somorthon khaio. Congress ni sao CPM somorthon khaio. Kintu dukho bepar, a time o bo 20 jona MLA ST tongo. Tiprasani vote nawi borok pass wngo. Sei 20 jona ni bisingo ekmatro 60 jon assembly seat ni bisingo khoroksa Sir Bijoy Rangkhol bachawi sao. Obo onnai. I ha obo Maharaj ni ha, Maharaj se o airport no sthapon khaio, build khaio, bini bumungwi airport ni wngna nangnai, judi obo hai wngkha hwnkhe Tripura o unrest wngnai. North East TV nai tongnai khaboni takhuk tei bukhuksong, ang to nong loge Poritos, haino hai tini chwng norokno kok rimani tongo salbrumno. Chini Tripura hasteni wngtong jora rokno twiwi nangkukmani koklam uram uram chwng narwai motom rokno twiwi nongni bwskango Tiprasarokni kwpal birimani kok rokno chernani bagwi chwng salbrumno North East TV norokno kok rimani tongo, obo hai phunuknani bagwi tini haino hai nangkukmani koklam cherthani o narwai motomwi khoroksa chwng mankha, norok jotono sinibo nini ani khachuksa YTF ni GS eba General Secretary borok mwnang James Debbarma no chwng logi bo manphika. Haino hai chwng puilano lamsok lainai sir no. Sir, puilano lamsogo chini North East TV no. Belai belai khe hambai chini North East TV news channels no tei nai tongnai joto viewers, specially chini rangchakni Tiprasa rokno khani hamjakma tei chobani chibai tei belai khe hambai ma rwo North East News no specially. Because I think this is the first time ever North East TV channel bai ang talk show khlainani thangwi tongo. And I hope je public rokni daily life o swngmung tongo, doubt tongo, sondeho tongo, onek kisu borokni bwkhao muchungmani saimanani tongo. Aborokno chwng chethri saimanani hwnwi nai tongnai joto lukurokno haino hai hamjakma tei chobani chibai. Hambai sir. Sir, puilano swngmung Tiprasarok o jorao thansa wngya hwnkha hwnkhe bwskangni jorao bo halogo thangwi sogwi man, tamo uansuk? Naidi, thansa hwnmani o je word, abo chwng kok bai sama haino, practically bo thansa wngna nango hai se. Hwnkhe i thansa judi wngya hwnkha hwnkhe Tiprasarokni je bobisot, thinang belai khe dak. Tangwi chwng saimano nai naidi. India ni democracy o jephuru rajtontro rok pai gonotontro bo chwng sok paio. Democracy o hwnkha hwnkhe majority always must be granted. Tabuk kokni kogo sanani thangkhai 100 ni bisingo je kunu 51 political party, organizations ba je kunu dopha 51 sotangsho tongo eba 51 percentage ni sai bisi tongo. Borokno a state no, a organization no, a political party no borok rule khaio. Tak sana thangkhai Tripura ni je jonosongkha eba Tiprasa rok belai khe kom. India o 150 crore plus tabuk thangwi tongo. world ni sobse biggest populations in the world. It was before China tongmani, kintu China no porjonto chwng overtake khlai tini India number one wngjak. A je 150 crore populations ni bisingo Tiprasa rokni matro 14 hoite 15 lakh. Jodi ei 14 hoite 15 lakh Tiprasa rok BJP hinwi, CPIM hinwi, Congress hinwi, kwbangma nana rokom political party hinwi divide wngkha hwnkhe, dhormoni wngwi divide wngkha hwnkhe, Christian, Hindu, Buddhist hinwi divide wngkha hwnkhe, jat Jamatia, Debbarma, nini Rangkhol, nini Rupini, nini Koloi, nini abo hai khe Tripura, abo hai khe chwng jodi divide wngkha hwnkhe Tiprasani khorang teibo khosorwi thangnai. Total 545 seat tongo Lok Sabha o. Matro ekta no reserve je ST rokni bagwi Tripura haste o. Ei ekta seat sudu se chwng jodi thansa wngwi parliament o borok hoimanya hwnkha hwnkhe Tiprasani kokno sabo sanai. So it is very much important united wngwi tongnani, thansa wngnani, bwskangni salo next generations no jodi kaham bobishyot, kaham thinang future rwnani thangkha hwnkhe, we must all come together, united in one umbrella under the leadership of His Highness Bubagra hai se. Sir, oro no tei kaisa swngmung achaikha, tabuk Lok Sabha o hindi, nini Tripura ni assembly o hindi, Tiprasani kokno sanani thangkha hwnkhe almost no question, je question paper joma rimani, abono reject khlai rijago. Tiprasani kokno ma saya. Phiyaba hasteni lukurok baksa baksa abono bujiya wngwino tamungwi MP wngwi thangkha hwnkhe, MLA wngwi thangkha hwnkhe, Tiprasani kokno saya hwnwi kwbangma lukurok bujiya. Borok swngmung swnglai sir, abono tei tamo sanai? Naidi, member of the parliament wng thanai rok. Tabo agini simi chengwi thangkha hwnkhe right from the beginning. Sabo sabo member of parliament wngkha ba. Specially bisirbak Congress, CPIM, abo hai political party ni no MP bisi Tripura haste o wngkha. Idaning o 2018-19 rokni pore BJP ni MP wngkha hai se. Hwnkhe chwng je thasing nwng swngmani, kok sarina riya question paper je submit khaimani, abo kunu somoyo allow khaijakya. Abo haiya, allow khaijago jodi within nini specific topics eba nini dophani bai kok sanani abo hai kunu bada kwrwi jora jorao khlaijago national political party rok bai. Haiphano jodi soyung je MP tongwi tongnai chaitokha hwnkhe it is possible nwng raise khaimano hai se. Bihar o ki Bihari rokni bagwi bongni MPs rok kok saya diba? Uttar Pradesh o ki bongni borokni bagwi kok saya diba? Punjab o ki Punjabi rok bongni borokni bagwi kok saya diba? Abo hai khe chini Tripura hasteni bo national political party je khai tongnai rok borokno always barrier tikhlaijago. Tabo CPM political party ni kok sana thangkhai melar math ni kunu permission sara na parliament o na state assembly o kunu kok tisanani phan rwjakya hai se, specially Tiprasa rokni bagwi. Tabuk Congress ni kok sana thangkhai Congress Bhavan je tabuk Tripura haste o chalogwi tongo, aboni permission sara kebo kunu borok parliament o kok saimanya hai se. Hwnkhe tabuk BJP ni bo same abo haino. Hwnkhe ei karone no chwng Maharaj ni netritwe tabuk kaisa united khlaiwi chwng norok nukha na idaning o je North East Alliance, North East ni joto political parties rok tabuk nijini political parties no swbaiwi kaisa one platform o one entity ni bagwi tabuk fight khainani bagwi chaitogwi tongo. Jate Government of India no chini central government no bahai khe pressure build khaiman, ei naharmung no twi no tini thansa wngwi tongo hai se. Nwng nukha na thasing MP ni kok sao CPM ni aswk din je MP chai thangkha, ekbar illegal immigrants ni bagwi ekbar phano kok tisamani chwng nukya kho. Even Congress ni onek bar MP chai thangkha hai se, kintu ekbar illegal immigrants ni bagwi kok sajakmani chwng nukya kho hai se. Tabuk ei karone no jehetu 545 ni bisingo only one seat se sini. Abo bo always no national political party rokno kwplai wngo. Sini borok thansa wngmaya ni bagwi divide and rule thwngjak tongma bagwi. Tabuk hwnkhe chwng kwtal je political tabukni 2025 ni simi hwnkha hwnkhe emon poristhiti, emon environment chwng create khainani nai tongo, jate Tripura ni MP kwrwi phano, Tiprasa rokni MP kwrwi phano, kubuni hasteni MP rok Tiprasani sentiment o parliament o tisanai jat hai si. Sir, tei kaisa swngmung oro bono illegal migrants ni kok kisa khosa lai kha, abono thanglai sinai. Illegal migrants Tripura haste o hapmani tabuk to sal brum no. Right. Tokma twima si kunu kunu jora o sal koro, phiyaba illegal migrants miya bo manjago Basaibari o miya horo. Right. Aboni sai swkang bo manjago 10 jona, 12 jona, aro bising baksa manjakya se bwswk tongna. Phiyaba chwng nukha lai thangnai 19 May 2025 o year o no je Ministry of Home Affairs ni phasing twi haste hapang no notification rohorjakmani je illegal migrants tongnai rokno push back khainani bagwi, detention camp tangnani bagwi kwbangma samani, phiyaba tabuk sak jora illegal migrants phaino tongo, haste o habwino tongo, phiyaba mungsa yapri kwrak romjakmani nukya. Abono twi haste hapang bwswk jotoi yapri romkhana norok le bobo hai nuk. Naidi, sanani thangkhe chini bagwi belai khe kwpal hamya. Tangwi hwnkhe Tripura ni je location, abo sida sida Bangladesh ni border bai connected hai se. Jodi Tiprasa rok Delhi hai jaga o tongkha hwnkhe, Tiprasa rok jodi Uttar Pradesh hai jaga tongkha hwnkhe, ba middle je India ni map o tongkha hwnkhe o problem hai glak khumu. Phiyaba Tripura state jehetu Bangladesh border bai prai 856 kilometers Bangladesh border bai share khai tongo, tinta dik diya hai se. Hwnkhe illegal immigrants i Bangladesh ni no bisi hayo hai se. Hwnkhe tabuk onek somoi je thasing nwng samani, Government of India hoite je Ministry of Home Affairs ni hoite kaisa guidelines tikhlaijak kha, je illegal immigrants rokno puila detect khlainani, am pore voter list ni delete khainani, am pore borokno deport khainani. Kintu naidi oro double standard, ang je double standard hwno, bahai khe double standard, ek side dige borok kham tamwi duniya no sai tongo. Illegal immigrants rokno detect ma khainai, delete ma khainai, deport ma khainai. Tai kaisa babaisa digi khai borok no borok agi tamo tongmani ba 2014 ni 31 December jora je ayang narni Pakistan, Afghanistan, Bangladesh ni phainai illegals rokno Citizenship Amendment Act ni bisingtwi borokno citizenship rwjaknai i Bharat hao. Jephuru Bharat ha hwnkhe Tripura is also a part of Bharat, India. Tripura hasteo je phainai rokno citizenship rwjaknai. Kintu borokno sao push back ma khlainai, borokno tabuk sei 2014 31 December no taisa extension khlaiwi tini 2024 ni 31 December khlai rwkha. Hwnkhe o je Government of India ni hoite je double standard wngwi tongmani, abo lukurok belai khe clear wngna dorkar, sotorko wngna dorkar, tei borokni je direction bo jaga thang abo chwng uansuknani dorkar hai se. And third thing, tai illegal immigrants rokni jephuru chwng kok sao, borok gwnang chini MLA, Ramchandra Ghat ni kok sai tongo. Kwbangma MLAs rok kok sai tongo, MDCs kok sai tongo, Tipra Motha ni leaders rok kok sai tongo, civil society rok kok sai tongo. Opposition rok tamo kokno tisi, ereng ereng illegal immigrants ni twi kok sai tongo, kunu lab kwrwi, kunu faida kwrwi. Obo illegal immigrants no twi andolon khai kunu lab kwrwi, abo hai kok rok bo samani chwng khwnao hai se. Tini illegal immigrants chini hasteo hapmani problem kwrwi hwnwi sanai rokno ang sanani muchungo. Tripura rajyo matro 10,492, 10,492 square kilometers. Populations bwswk tini 50 lakh ni sai phano bising tongkha. Nini ganani rajyo Mizoram 21,000 square kilometers, prai dui guna bisi ni sai phano kotor Tripura rajyo ni sai. Population bwswk only 1.1 million, orthat matro 11 lakh population. Othocho chini sai dui guna besi rajyo kotor. Nai naidi North East ni sobse theke kotor rajyo Arunachal Pradesh, 83,700 square kilometers, aat guna kotor chini Tripura rajyo ni sai. Population bwswk matro 14 lakh, prai char guna kom population, othocho state torma khe 10 guna besi. Ei je Bangladesh ni influx tongwi phaimani, Nagaland ni kokno sajao di, Nagaland prai 16,700 square kilometers, population matro 19 lakh. O Tripura rajyo o je Bangladesh ni influx tongwi phaibaimani bororok tini 50 lakh ni bisingwi tongo. Tabuk jaga se kwrwi khe tongnani. Bo jaga thangnai Tiprasa rok, Tiprasa ni ki kuno option da tong? Kuno option da tong? Kwrwi ble. Hwnkhe je tabuk uansugo illegal immigrant chini bagwi kunu issue ya, borok hai borok buddhi suddi kaham khe chethorwi uansukna nango hai se. Jebabe lakh lakh refugee hai tongo, influx hai tongo. Bwskangni salo o refugee rokni bagwi chwng tini ekta time o chwng majority tongmani, chwng tini microscopic minorities, ekta time o chwngno microscopic minorities ni sai phano teibo kom wngwi chini census ni report o ponjo Tiprasa rok komorwi thanai hai se. Ki a din da nasingwi tong. Right from today, tinini simi joto pal baksa khe thansa khe obono choba ma khlainai. Thwi khai thwina nangnai, na khai thwi rwkhai thwi rwna nangnai, tobo stop ma khainai hai se. Sir, oro no tei kaisa kok manjumani, chwng nugo illegal migrants Tripura hasteo habwi bo mungsa effect wngya hinwi kwbangma je sai tongnai rok leaders rok. Phiya ba chwng srai srai no chini Tripura hasteo nukha, chini agini laibuma srisitini kok rokno khosana thang hwnkhe chwng tabuk je Bormura hinwi tongmani rok, swkango abo jotono Bormura wng thangbai khe hatai kotor tongmani. Hwnkhe kwbangma Gonda twisa rok, hoko twisa no Gonda twisa, obo hai rok kwbangma swnamjak bai mani. Tabuk se aste aste kaini kaitham phano kiphilwi phaimani. Phiya ba a jorani simino Tiprasani je hukumu mukumu no sokomorwi twrwk twrwk sokomor phaijakmani. Aboni yagulo bo tabuk chini kwbangma ruling party bono tongwi tongwi chini Tiprasa neta kotor kotor wngwi khakla bo kolom berlaiwi, ukolok bwswk escort twi laiwi. Phiya ba borok o kokno na siya da wngmani kwlai kha na siwi tong bo borok bongni thani o aboni power kwrwi je Tiprasani kokno sawi Tiprasani hukumu mukumu culture borokno narwknani borokni thani power kwrwi na bo bahai uansuk sir. Naidi, oro duita jinis chwng belai khe bujithai kwlaio. Khoroksa borok kaisa hwnkha hwnkhe sosoino mwktwi thangjak. O mwktwi thangjakno sochanani belai khe kwlai. Kintu je borok sichajak, kintu mwktwi thangma hai khe acting wngwi tongo, obinoy khlai tongo, natok khlai tongo, nwng bono jesphano sochana naidi bo sicha glak hai se. Karon bo already sichajak hai phano mwktwi thangma hai khe tongo. Tabo ang tamo sana nai, o kokni bisingtwi bekha tamo rwna nai. Tiprasa leaders rok je BJP hai rogo cabinet minister wng tongnai rok, escort twi tongnai rok, borokni oro jothesto idea tongo Tiprasa rokni jwngjal tamo. Kintu sichajak twtwino mwktwi thangjak hai khe tongwi tongo. Tini ang tamo sana nai, nwng thajing samani, nwng to dui tinta bumung se goni rw, abo hai hajar hajar bumung change khaijak kha. Isri Hati no tini Ranir Bazar, Thaisu Khola no tini Ambasa, Bes Kwthwi no tini Hejamara, Thaipung Kotor no tini Borok Kathal, Thaiplok Phang no tini Chalitabari. Abo hai khe nwng thasing saka Hoku Twisa, Gonda Twisa, Thalik Twisa, Kolasora. Abo hai khe kwbangma, kwbangma tini bumung change khai sibjak kha hai se. Dine dine culture no, dine dine chini sinijakmung no, chini sinimung no norwi sibaijak kha hai se. Tini Government of Tripura o borok government wngwi escort twi tongo. 33 ta BJP ni seat tongo. 20 ta ST seat ni bising 7 ta ST seat BJP political party ni khai tongo. Tini ang bar bar ma sao, judi Rampodo Jamatia hai borok party ni sai ani dopha se bisi kotor hwnwi, MLA is not important, dopha is important hwnwi kok sakai. Tini Montri Bikash Debbarma hai jodi dopha se important party ya hwnwi phaikha hwnkhe, tini Shukla Charan Noatia hai dopha se important party ya hwnwi jodi phaikha hwnkhe, tini Mailephru Mok hai, tini nini Shambhulal Chakma hai, Santana Chakma hai, nini abo hai kheno teibo je kwbangma tongwi tongmani, borok phaikha hwnkhe matro khoroktham phaikha hwnkhe se government baima thango hai se. Delhi pura 24 hours ni bisingo chwngno solution rima rwo. Kintu borok ki a risk nanani bagwi ready? Borok ki dophani sotteo bongni position no yakarna bagwi ready? Wngya hai se. Tang hinkhe a je lub lalas tongsak pojonto dophani bagwi kiriya karwi nirboy wngwi kunu dino kok sarakya hai se. Kintu Maharaj ni khetro kha abo haiya. Jephuru bo Citizenship Amendment Act eba NRC no twi bo petitions file khaio. A time o bono bo to central leaders Congress ni hoito onek pressure build khaijaka. Kintu bo PCC president tongmani sotte bo a presidentship no yakarwi ground o, jamin no, ha o dophani bagwi bo hayo hai se. Tini koijon borok obo hai sahos khai khai tong. Tini sei bubagrani netrite Tipraland, Greater Tipraland agi ekmatro Tripura ni je 10,492 kilometer o simi kona kona o sajagwi tongo. Tini North East region ni jotto jaga kok pisarjakha. In fact, India o joto pisarjakha. In fact, tabuk hwnkhe pura international o se Greater Tipraland is why important for Tiprasa people, for North East people. Now everyone, every citizens entire in the world, they understood the importance of our Tiprasa. Hwnkhe o bubagrani netritwe tini sara dunia saiman tongo hai se. Othocho baksa Tiprasani post nai tongnai rok, neta kotor kotor wngwi tongnai rok, montri kotor kotor wngwi tongnai rok, ei bubagrano no kasuwi tongo hai se. Bubagrano kasui mankha hwnkhe se a party o borok position mano, bubagrani hamya sakhe se party o position mano. Kintu party ni sai, party ni sai nwng dophano hamjakha hwnkhe, dophani bagwi se nwng swkang kok satai kwlaio hai se. Sir, tei kaisa swngmung, chwng miyao nukha All North East thansa wnglaimani, charta bodol signature laiwi bubagra bai kwthalaimani. Tabuk All North East thansa wngmani bisingtwi Tiprasarokni eba All North East o tamo naharmung tongwi man? Naidi, ang thasingo o kokno kisa sanani chaitokha. Tini North Eastern region o kok sanani thangkha hwnkhe, naidi, India ni kisa ang politics no kisa ma sanai, lukurok abono bujithai. India ni politics thokai jekunu central government no tongnai rok, borok major state no nasigo. Major state ni bisingtwi se je maximum MP seat, borokni bisingtwi se borok sorkar chanani. Tabo ang bar bar ma sao, kok sana thangkhai Uttar Pradesh is the biggest state. Mane state o hwnkhe to Rajasthan, but population o Uttar Pradesh is the biggest population. 80 ta Lok Sabha seat tongo out of 545. Bini tola phaijaodi nini tamo, Maharashtra. Total 48 seat tongo 545 ni bising. Bini tola phaijaodi nini West Bengal, total 42 seat tongo. Bini tola phaijaodi nini Bihar, total 40 seat tongo. Tamil Nadu, total 39 seat tongo. Madhya Pradesh, total 29 seat tongo. Nini Gujarat, total 26 tongo. Rajasthan, 25 seat tongo. Odisha, 21 seat tongo. Nini obo hai khe joto kotor kotor rajyo no je maximum seat abono no concentrate khaio hai se. Tabuk Tripura ni kokno sana thangkhe matro duita Lok Sabha seat. A duita Lok Sabha seat ni bisingo kaisa se ST reserve seat hai se. Ei kaisa bo National Political Party mangno always representative wngo hai se. Hwnkhe tabuk judi chwng o kaisa no suru se manya hwnkhe parliament o chini khorang bahai sogwi nai. Hwnkhe tabuk North East je thansa wnglaimani, tini Meghalaya ni Mukhyamantri Conrad Sangma sir, bobo tini agogwi phaikha. Tini Daniel Langthasa, People Parties of Assam, bobo tini phaikha. Tini Monumo Kikon, once upon a time he was a national spokesperson of BJP and former Minister of Nagaland, hai se. Borok tini agogwi phaiwi kaisa North East ni khorang wngnani bagwi je create khaimani platform miyani salo Tiprasa rokni bagwi, North East ni bagwi abo belai khe kwchwng sal, historic sal, oitihasik sal, oboni bisingtwi bwskangni salo chwng phiyokjakma mannai. Bai khe phiyokjakma mannai, tini BJP ni 240 ta seat tong. MP out of 545. Nitish Kumar je JDU, tai nini Chandrababu Naidu, borok khoroknwi kwrwi hwnkhe se BJP sorkar kwrai thango. Tini khna. Tini khna. Chirag Paswan ni seat pasta tongo. Borok bai se tini sorkar kwrai tongo. Bwskangni salo ei BJP chwng mone khaio 240 seat ni bisingo teisa down do phainai hai se. Maybe around 180 to 220 rok wngnai. Congress tabuk 99 seat, maybe borok bariwi 120, 130, 140 rok wngmano. A jorao char pasta seat judi takni je North East ni kaisa political party Maharasongni netritwe khaijagwi tongo. Aphuru ei pas soita seat judi MP kwrwi hwnkha hwnkhe kebo Pradhan Mantri chawi se manglak center o. A time o hwnkhe Tiprasani dabi ma rwnai, Meghalaya ni Khasi, nini Garo rokni dabi ma rwnai, Nagaland o Naga rokni dabi ma rwnai, nini Arunachal Pradesh, Arunachali rokni dabi ma rwnai, obo hai khe North East ni kwbangma je khorang tisajak yang tongo, a dabi rokno chwng fulfill khai mano hai se. Ei karone no thansa khaiwi, one platform khaiwi chwng kok sao. Maharaj tam saba, Kuki ni problem Kuki simi sana kok ya. Tiprasa ni problem Tiprasa sana kok ya. Khasi ni problem Khasi simi sana kok ya. Tabuk hwnkha hwnkhe Tripura o problem wngkha Tiprasa ni bagwi Khasi kok sanai. Garo kok sanai, Naga kok sanai, obo hai khe jodi chwng North East o thansa jini obo khlaimani pore, tini sara India o je chini kok pisarjak yang tongmani abo pusogwi sangnai hai se. Am bagwi ei je platform khaimani chwng belai khe kwpal kaham, o generation o chwng nukha, agini itihas o waisa phano chwng obo hai nukya kho. This is the first time ever under the leadership of His Highness Maharaj, under the leadership of Sri Conrad Sangma sir, borokni netritwe tini je platform khaimani bwskangni salo ei platform ni bisingtwi North East no kwtal sal rwnai borok hai se. Sir, tei kaisa swng oboni manjumani no kwlaio, bwskangni 7 November ba khwna soni hinwi mankha, tini to 5 November. A salo Astobol mato kaisa Tipra Mothani bwkhaktwi kotorma lukuthum panda mass gathering khainani tongmani. Phiyaba aboni sai swkang chwng nukha khoroksa MLA, chwng mung saliya, bini press meet ni bisingtwino bo saklaikha je dakti daktino o je mass gathering no tongmani no police permission riya wngna nangnai, hai khe bo rosai nahartun hinwi je samani. Phiyaba aboni salsa ni yagulo hwnkhe no chwng thik nukha permission manliya hinwi. Phiyaba kwbangma hasteni lukurok khatung khajanglai tongmani a mass gathering o phainani bagwi, o lukuthum panda phainani bagwi, bubagrani kok khwnanani bagwi je chobani bororok. Phiyaba tabuk cancel wngwi thangkha. Aboni ukologo tamo tongwi man? Bo bahai uansuk? Naidi, chwng kaisa jinis clear wngdi mind o, Tiprasani chobano always no kubuni dopharok kasunani naio. Tini 2025 o kasujakmano simi chwng nainani kokya, itihas bo nainani thangkha amtwino. Jephuru nini 1980 rogo massacre wngkha, Mandaio danga rok wnglaikha. Ei time o Tiprasarok jephuru Sixth Schedule no sanwi tongo, Sosto Toposil no, nini Tripura Upojati Jubok Somiti rokni leadership bai, TUJS rokni leadership bai, Ashok Bhattacharya song hai borok tam sakha ba, "Rokto dibo, ADC no hote dibo na," hinwi borok a time o kok sao. Kintu a time o choba khaimang khaimang, andolon khaimang khaimang, Tiprasani sentiment, Tiprasani feelings, central government rok saimani, central government overrule khai Tripura o TTADC chwngno 7132.56 square kilometers ri rwkha. Tini North East ni je thansa wngna nai tongmano nugwi kubuni dopharok abono jotono calculate khaino bahai khe kasui man, bo BJP da khai tong, bo Congress da khai tong, bo Amra Bangali da khai tong, bo CPIM da khai tong, je kunu political party wngdi, borok khe thansa khai sini obono stop khaina nai. Ang norokno muitu khai rwna muchungo 2012, 150 bar Rabindranath Tagore ni birthday wngo hwnwi State Assembly o kok tisaka Congress ni, ang bumung sana muchungliya, kaisa netritwo rwi tongnai MLA, a MLA no MLA tam kok tisaka, tini 150 tomo birthday ni sal Rabindranath Tagore ni, Agartala Singabil je airport tongmani, abo Rabindranath Tagore ni bumungwi wngna wngthu. Kok sabo tisa Congress. Kintu sei totka a time ni mukhyamantri tongnai Manik Sarkar, CPIM ni, hotat saka bachawi bini abono support khairu. Je yes, je borom gwnang MLA samani Congress ni, obono chwng totally somorthon khaio. Congress tisao, CPM somorthon khaio. Kintu dukho bepar, a time o bo 20 jona MLA ST tongo. Tiprasani vote nawi borok pass wngo. Sei 20 jona ni bisingo ekmatro 60 jon assembly seat ni bisingo khoroksa Sir Bijoy Rangkhol bachawi sao. Obo onnai. I ha obo Maharaj ni ha, Maharaj se o airport no sthapon khaio, build khaio, bini bumungwi airport ni wngna nangnai, judi obo hai wngkha hwnkhe Tripura o unrest wngnai. Ekmatro ekjon MLA kok tisao, tei 19 jon MLA kubuni party khai hwnwi Tiprasano pogwi thujak hai se. A time o bo proman nukha, kubuni dopharok jeswk oino political party khai phano borok bahai khe thansa wng thang. Tini nwng nukha na. Movement khai tongo Tipra Motha. Khaina nai tongo Tipra Motha. Kasunai sabo Congress. Support sabo khai BJP. Kubuni dopharok. Amra Bangali rok bo chwngno kasuna nai tongo. Kintu chini Tiprasa neta wng tongnai rok, je escort twi tongnai rok, borokno se ang swngna muchungo. Ei bororok judi Congress khai pojonto se chini o Tiprasano stop khainani bagwi ready wng tong khe, norok BJP khai Tipra Mothano tangwi support khaimiya, Congress khai tangwi support khaimiya, CPM khai tangwi support khaimiya. Nongni bagwi hwnkhe party always no kuchuk jati ya hai se. Tini norok nukha na bahai khe chwngno stop khainani bagwi borok chaitogwi tong. North East ni je phan wngwi tongmani obono stop khaina bagwi chaitogwi tongo, kintu ang borokno bo sanani muchungo jeswk phano chapa chapi koro bai ar oito na. इस बार नॉर्थ ईस्ट का लोग, जनता लोग पूरा माइंड बना लिया है। इस बार कैसे भी करके government of India को हम प्रेशर देंगे और आने वाला दिन पे आप लोगों को ये दिखाई ज़रूर देंगे कि नॉर्थ ईस्ट एक संग होके पार्लियामेंट पे आवाज़ उठाएंगे और आवाज़ उठाने के बाद हमारा जो डिमांड हम लोग लेकर आएंगे hai si. Bwskangni salo Tiprasani bwkhani kokno sana bagwi Conrad Sangma sir hai tongo, bwskangni salo James Sangma sir hai tongo, Monomo Kikon sir hai tongo, Daniel Langthasa sir hai tongo, obo hai khe kwbangma netritwo rwi tongnai North East o borok hai tongo hai si. Je time o Tiprasani bagwi sara Tripura ni Tiprasarok ek wngwi North East ek wngwi chwng mwktwi khiklai ei Astabal ground o kok sano. Bwkha dukhu nangnai BJP khainai Tiprasarok, bwkha dukhu nangnai Congress khainai Tiprasarok, bwkha dukhu nangnai CPM khainai Tiprasarok. Tini CPM rok chwngno majak khai tongo, miya norok nukha na. North East thansa wngmani se old wine nwnglainani bagwi aswk tamjani kaisa statement rwkha. Khoroksa leader of opposition wngwi tongo bo. Tiprasani vote langwi bo pass wngo, Tiprasani kok sanai hinwi. Kintu thansa wngmani tamno chinta nang? Tiprasani bagwi khorang tisana bagwi Meghalaya ek wngo hwnkha hwnkhe, Tiprasani khorang tisana bagwi Naga rok phai tong hwnkhe, Tiprasani khorang tisana bagwi Assam ni leaders rok phai tong hwnkhe, nwng Tiprasa le tamo betha ba? Tamono nwng matha betha wng? Always no vote bank politics hai si. O vote bank politics no chwng reject ma khainai, dophani bai kok ma sanai, tini khorok tisawi jodi chwng kok saya khe, bwskangni sarok khorok bomwi chwng ma tongnai hai si. Ready wngna nangnai chwng jottono. Israel o jemon ek ek joto borok jottono war ni bagwi borok preparations mano. Ek ek Tipraja, ek ek Tiprajwk jotono chwng ek wngwi chobani bagwi ready ma tongnai hai si. Sir, tei kaisa swngmung chwng twrwk twrwk paithak digini thalainai jora thangrwk thangrwk. TTAADC haphango Tipra Motha achukmani. Tei 4 month hwnkha hwnkhe no, 4 month 5 month ni yagulo no 5 years complete wngnani thangwi tongo. A jorao TTAADC government bwswk jora twi hamkrai khaikha ba Tiprasa area o bwswk jora twi development khlaikha hinwi kwbangma je tabuk ADC government ni je norokni opposition tongnairok kok swngmung swngwi tongmani sir. Kwbangma pension tabuk manya, je pensionary thangjak rok, maya rok tongo. Borok salbrum no deputation ma rio, kunu somoi press meet khaimani chwngbo nugo. Phiyaba a jwngjalrok tamni bagwi sir? Naidi, TTAADC jephru 1984 o mankha, parliament o 49 bar amendment wngwi. A time ni simino je fund flow haina tongmani, abo sei moto wngya hai si. Ang wai bai wai kwbangma bar media rogo bo o kokno sao, norok nukha na ani debate rogo. Tini state ni je budget 27,000 crore ni sai phano plus. Kintu TTAADC o bwswk ho matro 679 crore. O 679 crore ni bisingo 500 crore plus salary o no thang tong. Development ni bagwi belai limited funds no hojao. Ang je samani education department ni bagwi matro 1.2 crore horo. Othoso 1633 ta school tong. Ang divide khai phunukha 7348 rupees kwlaio ekta school o. Develop wng da mano? Wngmaya. Don Bosco hai, Holy Cross hai, nini Montfort School hai, nini teibo Sishu Vihar School hai, nini Ramkrishna Mission School hai, a jaga rok o fees simi se 15,000 rok thango hai se tuition ako poriwi. Kintu ekta school o Tripura Tribal Area Autonomous District Council o matro 7000 rang hojago. Develop wng da mano? Wngmaya. Tini ang sao CAG report o bongni hai tong. Delhi hai jaga o, Bangalore hai jaga o, oino hai jaga o 1 kilometer lama swnamna bagwi BJP bwswk rang khorcho khai saiman. 1 kilometer swnamna bagwi 215 koti rang khorcho khai. 1 kilometer swnamna bagwi. Matlab, soto soto kilometer swnamo, koti koti, thousand and thousand crore. ADC PWD o bwswk khai matro 4 koti. 1984 ni simi ta 2025 jora. 4 crore into, aphuru to teibo kom. 4 crore into tini 40 rok khaikha hwnkhe matro 160 hoite 170 crore rok se haio. E 170 crore 40-45 bosoro se chwng mano. Bongni matro 1 kilometer road se tangmaya kho o 40 bosorni rang bai. Develop da wng mano? Maya. Maya. Hingke tabuk chwng thasing saka pensioner rok bar bar wngkok khai tongo. State government ni je financial concurrence hwnjago, a jagao jebabe chwngno khlai tonkha, rang se kwrwi, a fund allocate khas khaiya, chwng bahai khe rimanai hai se. Ei karone no tabuk o Sixth Schedule ni bisingo chwng teibo strengthen khainani bagwi 125th Amendment Bill ni bisingo budget abono teibo phuarnani bari rwnani chwng chaitogwi tongo. Tang hwnkhe TTADC 70% geographical area cover khaio. TTADC o 35%, 35% populations aro cover khaio. Kintu budget hwnkha hwnkhe belai limited, matro 2% budget chwngno sanction khaijago. Je jagao kaisa kaisa Agartala ni municipal rogo se hazar hazar koti koti phai tong. TTADC o belai khe limited kom. Hwnkhe a limited ni bisingo se ja nangmani chwng onek kisu khlai kha hai se. Tini somaj rokno chwng jaga rwui borokno salary rwnani, honorarium rwnani kok chwng rwkha, khlai kha. Tini kwbangma borok dophani bagwi samung khlai tongnai rokni bagwi chwng statue rok swnamwi onek kisu sinimung rwi tongo. TTADC ni bisingtwi chwng Japan rogo students rokno job manani bagwi chwng lama swnamkha. TTADC ni bisingtwi chwng high class medical je facilities rwnani chwng tabuk khlai tongo. TTADC ni bisingtwi bwskangni salo teibo chwng opportunity create khai tongo hai se. Je problem onek dirgo din romwi je problem wng tongmani abo day and night o to solve wngya. Aboni bagwi chwng khalogwi ma nasingthai tai je system tabuk bubagra khai tongo, tini hoito aboni phol manya, bwskangni salo aboni phol manai. Tabuk nwng kokni kogo kaisa manwi nwng kaikha, khatung khajakai thaisuk buphang phano kaikha, thaipung buphang phano kaikha. Nwng khwna ek bosor baino bono expect khaimaya thainai. Kintu kainwi sabo nwng phano kaikha, phol hoito nini bwsa bwtwi rok chao. Tini TTADC ni system no je chwng sudok rwnani, solution twi khlainani, abo chwng already khlai tongo. Hoito phol abo next few years ni pore chwng abo mannai hai se. Tini onek kisu khlaijak tongo hai se. Borok rok sao dus rwo TTADC kunu development khaimanya, oswk je fund limited bai development bahai khaini sadi. BJP ni je state ni general secretary bo nijino ang bai debate khai phuru bo kunu jobab rimaya. Kunu jobab rimaya ang je kok swngmani. Hwnkhe obo hai khe chwngno deprive khaijak tongo hai se nijini own ha-o. Hwnkhe oborokno chwng kha sitai, uansuktai, sei karoneno no chwng tini Greater Tipraland ni kok sao. Sir, oro bo tei kaisa kok belai no kha khamjaknai muitu mankha. Chwng chini Tripura hasteo buini bosong bai chini bosong naharwi naikha hwnkhe chini bosongno wngkha sobse tola kwlwkjak. O bemul lukung hai khe bo sumul lukung ni hasingsa khurui twi ma nwngnai bo Tiprasa no. O son nukhung kisi kwpla watwi phaiwi ma thuya hopung ma tongnai rok bo chini Tiprasa no. Lama hamya harpek bwtwi twi himnai bo chini borok no. Obo hai khlai podre pod bo chini borok no. Phiya ba sir o jaga o chaya hai khe ba dusi saboni tongwi man? Naidi, onek somoi mistake chini leadership rokni bisingo bo tongo. Chini leadership rokni bisingo ei karone no tongo hwnwi ang sao. Tabuk saka hwnkhe onek somoi ani kok bui hurt wngjaknai. Karon kaisa political janda ni under o nwng samung khaikha hwnkhe nini political party no twi judi dusarupi eba fake kokno saka hwnkhe onek somoi borok rok a je bitter truth, kwkha kubui hinta, abono hojom khaimaya wngo. Kintu abo ki mistake ya da 1954, 55, 56 rogo Gobind Ballabh Pant je Honorable Home Minister of India, Tripura haste bo phaikha. Phai bo nukha ayang narni Bangladesh ni, aphuru to East Pakistan. East Pakistan ni borok rok phaimang phaimang Tripura rajyo o Tiprasa rok songkha logu wngwi thangsinai siping tonna sudu jaga tongolakha. Madhya Pradesh to prai 5 lakh borokno shift khainani bai kok saka. Kintu sei time o netritwo rwi tongnai CPIM ni, thik ase, borok opposition party, Congress aphuru power o. Phiyaba o je CPM ni leadership rokni bisingtwi bidesi rokno ha ma rwknai hinwi joto Tiprasa rokno chirikhok rwkha. Last digi borok tam uansukha, judi borokno chini Tripura o narwkya hwnkhe CPM ni vote bank Congress twlang thanai, bwskangni election o chwng paiya wng thanai. Abono uansugwi se pura ayang narni phaini borokno narwgwi sipkha. Sei 5 lakh 1955 ni simi tini 2025, prai 70 bosor lekha kangkai 5 lakh ni tini 15-20 lakh onek wng thangkha hai se. Dus ya da abo ki? Abo ki borok rok saimanai je abo dus ya hinwi? Nini aboni sai por rogo ang bar bar sao, kwbangma lakh lakh ayang narni Bilonia twi hai rok 82 kilometers hai a time rogo ang national media rogo bo o kokno tisakha hai se, fencing border rok khula. Hajar hajar borok din protidin phai tongo ayangni, kintu abono twi national party khaio hwnwi kunu kok tisaya hai se. Abo ki Tiprasa rokni dus ya? Hwnkhe ei somosto dus khlaima rokni bagwi tini chwng tinini generations rok suffer wng tong. Hwnkhe tabuk sudu sisajak twtwino mwktwi thangwi tong hwnkhe to wng glak. O jorao chwng joto pal baksa khe ekmatro chwng joto party no naharyawi dophani bagwi chwng ma khainai. Bubagrano karwi chini tei kunu option kwrwi. Bubagra bo rajani bwsa wngwi raja wngo hwnwi chwng bono logi rwo, a kok ya. Kintu je bo uansugo next generations no bahai khe phiyokmung rwnai, a je blueprint, a je uansukmung, a je road map, abo bubagrani thani no tongo hai se. Am bagwi chwng bubagrano logi rwthai hai se. Tini ang hai young generation ani tam dorkar nakha. Khoroksa ang aeronautical engineers, ang o kokno aswk saya hai se. Khoroksa ang aeronautical engineers, ani high rank khai ang khoroksa pass wngjak, job khai tongwi tongo hai se ang Delhi hai airport o. Tini sei chakiri rokno yakarwi ang bubagrani logi himnai hinwi dophani je sacrifice ni time o ang bo bwkha o yak rwui ang phainai hinwi phaio, kintu ani bo standard life onek high khai no tong tongmano, ang Dubai rogo settle wngwi tongmano, United States of America rogo settle wng tongmano, he? License ani tongo hai se. Airbus 380 ni, Boeing 777 rokni, Boeing 787 rokni, bui hoito abono bujiya. A license sabo Tiprasani tongba. Tabo sana thangkhe bui hinnai. Kintu aborok tongmani sotte bo ang naidi dophani bagwi hai tong. Hingkhe abo hai ang haino kwbangma tini chini brother Prosmit hai, tini chini brother Suros hai, tini chini abo hai khe kwbangma young generations rok phaiwi bubagrano logi rwnani bagwi hai tongo. Abo ki majak? Abo ki chini manthaini bagwi jotono dophano phiyoknani hinwi no dol pal khai chwng himlai tongo. Hingkhe ang sanani muchungo norok joi CPM khai tongnai, BJP khai tongnai, Congress khai tongnai rok bo o jora bubagrano logi rwui phiyokjakmung chwng mana nangnai. Oh, sir, hingkhe chwng twrwk twrwk paithak bwkhakno thanglai siwano. Chwng tei kaisa swngmung achai phaikha. TTADC area chwng nukha lai thangnai salogo Chorilam hai jaga rogo. TTADC area no general o swnamnani bagwi kwbang kheno chaithokjago. Phiyaba chwng lai thangnai salogo nubo nukha je TTADC area no general o twrwk twrwk khe dajakmani. Je reservation no dai twlangjakmani. Phiyaba o bai kwlai TTADC twrwk twrwk sekjagwi tongmani sir. Aboni ukologo tamo tong hai khe ba tamoni bagwi TTADC area no state government rok tangwi segwi tongkha na SDM ni bwkhak twi sir? Naidi, borok ni hingka hingkai always no tamo ba ta 10,492 square kilometers tong total ayoton Tripura rajyo ni. Aboni bising 7,132.56 square kilometers. Ei je 7,132.56 kilometers, square kilometers no bahai khe tei khosori man abo kubuni dopha rokni always no chaitokmung tongo. Abo belai khe uansukjaknai kok sithai kwlaio hai se. Tabuk TTADC area ni baira o tongwi tong prai 33 hoite 34, a kokno chwng media o onek somoi sana muchungya, kintu bisingtwi chwng chaitogwi tongo je je abo hai area tong tongmani abono TTADC o include khainani. Jeswk borok obono swkagwi mano, ekta time o 260 square borgo kilometer hai nini raja ni time o chini 1919, 1939 rogo chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bo reserve khai kwlangmani, aborokno de-reserve khlaijak kha tini. Tini 7,132.56 square kilometers ni bisingbo TTADC hwnwi khlaijak kha, kintu onekta land chini yago power se kwrwi hai se. Forest land o tonwi tonjago. Bororok aro nok tangwi tongo chini Tiprasa rok 100, 200, 300 bosor romwi nai bongni thagu, bongni bato abo hai khe tong tongo, othocho jagani bumung kwrwi. Hingkhe o land ni bisingtwi borok forest land rogo tonwi tono. Hingkhe abo haino Chini TTADC area o no tam khaina nainai, garbage khibnani bagwi chaitokna nangnai, TSR camp khlainani bagwi chaitokna nangnai, government ni kunu scheme tikhlainani bagwi chaitokna nangnai, bahai khe khoso rwui Tiprasa rokno teibo sokorwi man, abo chaitogwi tongo. Problem hwnkhe sorkaro asugwi tongnai Tiprasa rok se. Nini nukhungo haiwi, nini nogo haiwi nono ja ta khe rwkhlaina nai tongo. Othocho nwng a je nini nukhungo phai rwkhlainai rok bai se asuklai, nwng khe hamjaklai halok manjugwi tongo. Aborokno chwng jothesto uansugwi chwng step mananai, and tabukni generation rok wise khaino step nai tongo. Onek somoi chwng media o joto kok saya, kintu internally bwskangni salo chwng bahai khe oborokno solution tikhlai man, it is already chwng samung khlai tongo hai se. Karon समझदार इंसान को इशारा ही काफ़ी है। अगर हम आज पूरा बोलने लगेगा ये सब बात, ब्लूप्रिंट कैसे हम लोग करेंगे, तो दूसरा जो हम लोग को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं वो लोग समझ जाएंगे और chwngno nuksan khaina bagwi borok chaitoknai hai se. Am bagwi joto kok chwng media o bo saimaya hai se. Oh, sir, hwnkhe paithago lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno ang obono koinani muchungo, norok DID, suridi Kaitorni thani, Ishorni thani, Bhagwanni thani, chwng Kaitorno, Ishorno, Bhagwanno kirinani nango. Je je chwng mwtaino chwng manio, bongni thani suridi, Tiprasarokni jwngjal bwskango phiyokjaknani thangwi tongo. North East ni joto political party tini swbaiwi Tiprasani khorangno tisanai hinwi je thansa wng tongmani, bubagrani bagwi bo suridi, omor kolok wngwi bo teibo chini bagwi fight khaiwi dophani phiyokjakmung tubuthu. Conrad Sangma sir ni bagwi suridi, Monomo Kikon sir ni bagwi suridi, Daniel Langthasa sir ni bagwi suridi, Bijoy Rangkhol sir song hai bagwi suridi. Tai ang kha obono kha bai khuk bai koinani muchungo, party jesphano khai tongdi norok, BJP ni jorao rang rwkha hwnkhe rang nadi, no problem. Ang tini open sao, hoito ano bui mwnwinai. A rang abo public ni tax ni rang se hai se. Kintu jephuru thansa wngna nango, norok ma phainai hai se. Judi Congress ni MLA kubuni dopha, jephuru bongni dophani bagwi CPIM no support khaimano hwnkhe, BJP no support khaimano hwnkhe, nwng Tiprasa bo jekunu political party khaibo, puila dophano always no kuchugo ma uansuknai, dophani bagwi ma uansuknai, chwng bwskangni salo thansa wngwi samung ma khainai hai se. Sir, belai belai no hambai nini nangkukmani jora chini North East TV jora rimani. Belai khe hambai tei joto viewers rokno haino hai kha kaham tei chobani chibai tei belai hamjakmung tei yapharjao hai se. Ao, khapangni takhuk tei bukhuksong norok khwnai mankha na, jora kolokma romwi chwng chaitoknani bagwino nai tongmani chini borok gwnang James Debbarma bai lukurok norokni khani kokrokno swrai swrai wngkhana hinwi uansugo. Tini o nangkukmani kokthairokno jotono Tiprasarokno sichanani bagwi, Tiprasarokno thansa wngnani bagwi, all North East tabuk jehetu thansa wngkha ba, Tiprasarokbo thansa wngwi waisa nini dophani bagwi ani politics, buini politics hinyawi waisa nini dophani bagwi thansa wngnani bagwino kok kwcharkha borok gwnang James Debbarma, hwnkhe tinini bagwi chwngno jotono hambai tei khulumbaikha.